Sakantikon rimchaksoenga ia Garo BK Mix TV YouTube channel-ona. Ripengrang, jekon na·simang phone screen-o nikna gita man·enga. Ia mandean Philippine a·songni mande ong·a. Indiba an·ching A·chik manderangming ku·monge nangrime rona bilonge namnikgipa mande ong·a. Jerangan na·simang ia channel-ko dakchakkujachim ong·ode na·simang dakchakatpabo ine na·simang sakantikon mol·molatenga. Maina ia mande an·tangni gamchatbegipa channel ge·sako permanent delete ong·atna gita nangaha ine kobolko man·soaha. Kobolko man·soenba na·simangna anga ia saniko na·simangna dal·o ra·baenga. Na·simang jerangan iako dakchakkujachim ong·ode na·simang anga description-o link-ko on·atman·aha, na·simang re·angeming dakchakgipabo ine na·simang sakantikon mol·molatenga. Aro na·simang angni channel ge·sakoba dakchakkujachim ong·ode, jekon anga A·chikrak Kobor TV ine dona, na·simang ukoba re·ange dakchakgipabo ine na·simang sakantikon mol·molatenga. Anga description-o link-ko on·atman·aha. Na·simang re·ange dakchakgipabo ine sakantikon mol·molatenga. Da·alni video-de iasaan, chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.